Horlama ve uyku apnesinin birçok nedeni var ama en çok karşılaştığımız kilo. Biz kilo aldığımız zaman sadece dışarı doğru bir hacim artışı olmaz. Aynı zamanda iç dokularda da bir yağlanma olur. Dil kökünde, işte yutak bölgesinde de yağlanma olarak buradaki hava yolu azalır. Bu da horlama ve uyku apnesinin neden olabilir. Ayrıca karın bölgesindeki yağlanma da olumsuz etkiler. Çünkü karın bölgesindeki yağlanma akciğerlerin rahat hareket etmesini engeller. Kişi nefesi güçlü bir şekilde değil, daha böyle kesik kesik alır. Alınan nefes buralarda takılarak horlama ve uyku apnesine neden olabilir.